Aylar süren sessizlik, endişe ve merakın ardından, sonunda beklenen haber geldi. Ancak ne yazık ki bu haber, umutla bekleyen herkesin yüreğine ağır bir taş gibi oturdu. Türkiye'nin en çok izlenen televizyon programlarından birinde, Esra Erol'un haftalarca gündemden düşürmediği Fatih Aydın olayı, trajik bir sonla sonuçlanmış olabilir. İstanbul'un kalabalığı, karmaşası ve belirsizlikleri arasında kaybolan bir hayat hikayesi. Ve bugün, İstanbul Küçükçekmece'de yaşanan gelişmeler tüm Türkiye'yi derinden sarstı. Fatih Aydın, uzun zamandır kayıptı. Hakkında ne bir ses, ne bir iz vardı. Bir dönem herkesin konuştuğu, Esra Erol'un programında geniş yer bulan genç adam, bir anda sırra kadem basmıştı. Aradan geçen bunca zaman boyunca ailesinden bile bir ses çıkmaz olmuştu. Hatta annesi ve babası, oğullarından umudu kesmiş, artık onu aramak istemediklerini dile getirmişti. Bu karar, ekran başındaki milyonlarca izleyici için adeta bir şok etkisi yaratmıştı. Bir anne baba evladından nasıl vazgeçer? Sorusu günlerce konuşuldu, tartışıldı. Ancak gerçek şu ki, Fatih Aydın'ın geçmişi ve karıştığı iddia edilen yasadışı işler, ailesini ve çevresini derinden etkilemişti. Tüm bu karmaşanın ortasında, Fatih Aydın'a en büyük desteği veren kişi ise Esra Erol oldu. Evet, Esra Erol sadece bir televizyon sunucusu değil. Kimi zaman bir abla, kimi zaman bir dost, kimi zaman da bir umut ışığı oldu. Programında Fatih Aydın dosyasını açtığı günden itibaren geri adım atmadı. Kamera arkasında da, ekran önünde de onun bulunması için büyük bir çaba harcadı. Temmuz ayından bu yana her iz, her ihbar değerlendirildi. Ancak bugüne dek somut hiçbir gelişme yaşanmamıştı. Ta ki bugüne kadar. İstanbul'un Küçükçekmece ilçesinde yaşanan hareketli saatler, Türkiye'nin dört bir yanına yayıldı. Gelen son dakika haberine göre, bölgede bulunan bir erkek cesedi, ortalığı adeta ayağa kaldırdı. Uzun süredir orada bulunduğu tahmin edilen ve sadece kemik parçalarına ulaşılabilen bu cesedin Fatih Aydın'a ait olduğu iddia edildi. İlk belirlemelere göre, cesedin bulunduğu alan, daha önce de şüpheli olarak değerlendirilmiş, ancak net bir sonuç alınamamıştı. Haberi alan Esra Erol ve ekibi derhal harekete geçti. Fatih Aydın'ın annesi Rabia Aydın ve babası, cesedin kimliğinin netleştirilmesi amacıyla DNA testi için hastaneye yönlendirildi. Şimdi herkesin gözü kulağı çıkacak DNA raporunda. Eğer ceset gerçekten Fatih Aydın'a aitse, bu yalnızca bir kayıp vakasının değil, aynı zamanda karanlıkta kalan birçok sorunun da gün yüzüne çıkması anlamına gelecek. Olayı daha da çarpıcı hale getiren bir detay ise, aylar önce sosyal medyada dolaşan bir iddia. Bir Instagram hesabı, Fatih Aydın'ın Küçükçekmece civarında gömülü olduğunu iddia etmişti. O dönemde bu haber pek dikkate alınmamış, sansasyon yaratmak için ortaya atıldığı düşünülmüştü. Ancak bugün yaşanan gelişmeler, o paylaşımı yeniden gündeme taşıdı. Acaba o iddia doğru muydu? Ve eğer öyleyse, neden bu kadar zaman geçmesine rağmen Fatih Aydın bulunamamıştı? Şimdi herkesin aklındaki en büyük soru şu. Eğer bu ceset gerçekten Fatih'e aitse, ona bu korkunç sonu kim ya da kimler reva gördü? Bu olay bir kaza mıydı? Yoksa karanlık bir cinayetin mi parçasıydı? Polis soruşturması derinleştikçe, yeni detaylar da gün yüzüne çıkacak gibi görünüyor. Fatih Aydın dosyası, sadece bir kayıp vakası değil. Aynı zamanda Türkiye'nin sosyal yapısına, aile bağlarına, gençlerin karşılaştığı tehlikelere ve medyanın gücüne dair çok şey anlatıyor. Esra Erol'un bu süreçte gösterdiği azim ve kararlılık, bir televizyoncudan çok daha fazlası olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Onun bu çabası, sadece bir kaybın bulunması için değil, aynı zamanda toplumun vicdanını temsil etmek içindi. Günümüzde magazin haberleri genellikle şok edici başlıklarla, sansasyonel içeriklerle dolu. Ancak Fatih Aydın olayı, bu tarz içeriklerin çok ötesinde. Bir insanın hayat hikayesini, kayboluşunu, ardından yaşanan dramı anlatıyor. İzleyicilerin ilgisini çeken kelimeler genellikle son dakika, gizemli kayıp, acı haber, şoke eden gerçek, Esra Erol'un büyük başarısı, kan donduran detaylar gibi ifadeler olsa da, bu olayda hepsinden biraz var. Çünkü bu hikaye, gerçekten kan donduran, düşündüren ve yürek burkan bir tablo çiziyor. Şu an herkes nefesini tutmuş durumda. DNA raporunun sonucu bekleniyor.
Eğer rapor pozitif çıkarsa, yani cesedin Fatih Aydın'a ait olduğu kesinleşirse, sıradaki adım bu olayın arkasındaki sır perdesini aralamak olacak. Fatih'in kimlerle görüştüğü, son olarak nerede bulunduğu, kimlerden tehdit aldığı gibi sorular, birer birer cevaplanmaya başlanacak. Bu sadece bir televizyon programının konusu değil. Aynı zamanda adaletin yerini bulması için atılacak adımların başlangıcı olacak. Son olarak, keşke bu haber mutlu bir sonla noktalanabilseydi. Keşke Fatih Aydın canlı bulundu diyebilseydik. Ancak hayat her zaman adil davranmıyor. Yine de unutulmaması gereken bir şey var. Gerçeğin peşinde koşan insanlar asla yalnız kalmaz. Ve bugün, Fatih Aydın'ın hikayesi sayesinde birçok insanın gözleri açıldı. Belki de bu olay, başka hayatların kararmasını engelleyecek bir farkındalığın başlangıcı olur. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bu tarz içerikleri takip etmek istiyorsanız, bildirim zilini açarak bizden anında haberdar olabilirsiniz. Esra Erol'un Yürek Burkan hikayelerle dolu programında, daha birçok şaşırtıcı ve etkileyici haberle karşınızda olacağız.